prohibition and advice present and the past. prohibition المنع, advice النصيحة present و في الباست. نبداو على بركة الله. prohibition in the present. prohibition in the present كنستعملو mustn't, can't, be not allowed to. mustn't و can't يعني mustn't لا يجب عليك, can't لا تستطيع, be not allowed to لا يسمح. So you mustn't chat in the class. You can't park here. You mustn't chat in the class كتعني أنك ما خصكش أو لا يجب عليك التحدث في القسم. You can't park here. لا يمكن لك أو لا تستطيع أن تركن السيارة هنا, لأن فيها can't هنا كتعني المنع تهي. Students are not allowed to. Are not allowed to لا يسمح لهم. So students are not allowed to cheat in the exam. لا يسمح لهم بالغش في الامتحان. So mustn't, can't, are not allowed to كلهم كيتبعهم infinitive بلا to. So mustn't chat, can't park, not allowed to cheat. Alright, let's move. prohibition in the past. في prohibition in the past كنديرو وحدة mustn't have. mustn't have يعني mustn't have واحد الحاجة كتمنوع عليك في الماضي ودرتيها, كتولي بحال شي blame. نقولوا بلايم هو لومه, كتلوم شي واحد كتقول له ما خاصكش, ما كانش عليك خاص دير هاد القضيه هادي لانها كانت مخالفه للقانون او شي حاجه اللي كانت ممنوعه عليك. So they mustn't have violated the law. violated هو خرق القانون. تنقول ما كانش عليهم يخرقوا القانون لان كان يعني خرق القانون دوك شي حاجه اللي هي ممنوعه. سلمى mustn't have parked here. couldn't she see the sign. سلمى ما كانش عليها تباركي هنا او تركن السياره هنا لانها كاين واحد الساين. واش ما قدرتش تشوف الساين alors que mustn't have parked here كتعني انها كان ممنوعه عليها في الماضي ولكن دارتها على كل حال. advice in present ought to, should. في الادفايس in present معروف الادفايس نديرو should ولا ought to. should ولا ought to هما المودلز اللي كنخدموهم في الادفايس. ought to و should. So you shouldn't shout at your sister. كتعيك تغوت على اختك. You should sleep early. خاصك تنعس بكري. You ought to respect your neighbors. خاصك تحترم neighbors. ought to و should بحال غير ought to كتكون شويه كنخدموها مع كل ما هو اخلاقي, و should كتستعملها في general cases أو بطريقة عامة. advice in the past should have, ought to have. You shouldn't have stayed out late. هنا في الحاجة اللي درناها في الماضي وما كانش علينا نديروها, ولكن غير كنصحو مثلا كتعطي النصيحة في الماضي يعني. فالماضي كدير you shouldn't have done something. ما كانش عليك دير هذه القضية. هي قريب للمنع في الماضي ولكن في الحالة كتكون smoother يعني قل يعني ما فيهاش داك البليم. داك البليم كيف ما كاين في المنع في الماضي. So هذه النصيحة في الماضي. So you shouldn't have stayed out late. You ought to have shown some respect towards your superiors. يعني كان عليك تبين واحد الاحترام للناس اللي يعني كبار عليك ولا عاليين عليك في المستوى. You should have called me before now. يعني كان عليك تعيط ليا. كلهم النصائح في الماضي. نشوفوا دابا present ولا past exercise. You mustn't have crossed the traffic red line. بالكم. Very good. So the prohibition in the past. You should study well for the exam. Advice in the present. Very good. Children ought to behave well in the presence of guests. Ought to behave. Very good. Advice in present too. I should have prepared well for the interview. I should have prepared well. Very nice advice in the past. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.